Патшалӑхӑн культура политики тӗрлӗ пултарулӑх пӗрлешӗвӗсен ӗҫӗнчен нумай килет. Вӗсен аталанӑвӗнче вара йывӑрлӑхсем те пур. Ҫак ыйтусене сӳтсе явас тӗллевпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев республикӑри искусство ҫыннисемпе тӗл пулчӗ. Чӑваш Енре халӗ 13 пултарулӑх союзӗ. Вӑл йышра ҫыравҫӑсем, ӳнерҫӗсем, композиторсем, театрпа эстрада артисчӗсем тата ытти те. Вӗсем пурте чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркине, тӑван чӗлхене, культурӑна упраса хӑварассипе тата аталантарассипе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ура хуракан тӗрлӗ йывӑрлӑх пур. Тӗлпулура кашни пӗрлешӳ ертӳҫине сӑмах пачӗҫ. Композиторсен союзӗн ертӳҫин Николай Казаковӑн сӑмахӗпе, саккунсенче пултарулӑх ушкӑнӗсене пулӑшмалли пирки ним те ҫырман. Ҫулсерен артистсене тӳлемешкӗн кӑна республика хыснинчен 360 миллион тенкӗ пӗтереҫҫӗ. Ҫак укҫан пӗр процентне те пулин музыка ҫыракансене парсан пирӗн ҫамрӑк композиторсем хутшӑнӗччӗҫ. Вӗсем аталаннӑ май чӑваш культурине ҫӗнӗ варкӑш кӳрекен хайлавсем ҫуралӗҫ терӗ. Эпир, Олег Алексеевич, сирӗнпе пӗрле, эсир те пирӗнпе пӗрле пулсан, эп шутлап чӑваш искусстви ҫӗнӗ шая ҫӗкленет тесе. Чӑваш ҫыравҫисен пӗрлешӗвӗн тата обществӑлла культура центрӗн ертӳҫи Юхма Мишши кашни халӑх хӑйӗн чӗлхипе тӗнне, йӑли-йӗркине тата историне упраса хӑварма тӑрӑшнине каларӗ. Писательсем ҫак тивӗҫе пурнӑҫланисӗр пуҫне тӑван литературӑна регионпа ҫӗршыв тулашне кӑларассинче те тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Кунта вара каллех патшалӑх пулӑшӑвӗсӗр йывӑр. Культура министрӗ Роза Лизакова ҫыравҫӑсене пулӑшас тӗллевпе кӑҫал кӑна Чӑваш кӗнеке издательствинчен 8 миллион тенкӗлӗх кӗнеке туянма палӑртнине пӗлтерчӗ. Профессионал писательсен союзӗн ертӳҫи Лидия Филиппова вара ҫыравҫӑсен пӗрлешсе тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлемеллине каларӗ. Ҫав вӑхӑтрах патшалӑх пулӑшӑвӗ ҫуккине кура ҫак йышра ҫамрӑксем сахал. Ҫыравҫӑсен вӑтам ӳсӗмӗ паян 65 ҫул. Унсӑр пуҫне татса памалли ытти ыйту та чылай. Ҫынсен Пушкӑртра, Хусанта, вӗсен литераторсен, писательсен хӑйсен ҫурчӗ пур. Вӗсене кашни уйӑхра пӗрер пин стипенди пек парса пыраҫҫӗ. Халӑх писателӗ поэчӗсене вуншар пин параҫҫӗ. Пирӗн республика мӗншӗн-ха эпир ҫав тери анса лартӑмӑр? Тӗлӗнсе каймалла. Театр ӗҫченӗсен союзӗн ертӳҫи Геннадий Медведев вара пулас артистсемпе режиссерсене ӗлӗкхилле патшалӑх шучӗпе Мускава е Питӗре вӗренме ямаллине каларӗ. Ун патне ҫитетпӗрех пуль тесе шутлатпӑр эпир. Мӗншӗн тесессӗн унти вӗрентӳ урӑхларах, пач урӑхларах. Унтан питӗ пысӑк багажпа, питӗ пысӑк кутамккапа килеҫҫӗ артистсем. Роза Лизакова сӗнӳсене шута илнӗ май тепӗр ҫӗнӗлӗх пӗлтерчӗ. Ҫитес вӑхӑтра театрсен репертуарне пуянлатас тӗллевпе пьесӑсен конкурсне пуҫарма палӑртнӑ. Юлашки хут вӑл 2013-мӗш ҫулта иртнӗ. Ҫавӑн пекех тӗлпулура художниксен виҫӗ ушкӑнӗ хӑйсен ыйтӑвӗсене ҫӗклерӗ. Уйрӑмах вӗсене пуҫлӑхсем Ҫӗнӗ Шупашкарти ӳнер мастерскойӗсене сутма пуҫлани канӑҫсӑрлантарать. Художниксене вара урама кӑларса яраҫҫӗ. Ку ҫивӗч ыйтӑва тӑрук татса пама ҫук. Культура министерстви хальлӗхе ӳнерҫӗсен картинисене музейсем валли туянма хатӗр. Кинематографистсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Олег Цыпленков вара 90 ҫул каяллах Голливудра кӑтартнӑ чӑваш фильмӗсем халӗ ытти ҫӗршывра кӑна упранса юлма пултарни пирки пӑшӑрханса калаҫрӗ. Кунти фильмсене, шел пулин те, репресси вӑхӑтӗнче ҫунтарса янӑ. Авалхи чӑваш пуянлӑхне упракан кинолентӑсене шыраса тупас ӗҫре патшалӑх пулӑшӑвӗ кирлӗ. Регион ертӳҫи Олег Николаев пӗрле пысӑк ҫитӗнӳсем тума пултарнине палӑртрӗ. Тӗлпулура чӑваш культурипе ӳнерне аталантарас ӗҫре ырми-канми вӑй хуракансене автономи юбилейӗн медалӗсемпе чысларӗҫ. Раҫҫей халӑх художникӗ Ревель Федоров вара республикӑн тава тивӗҫлӗ гражданинӗ ята тивӗҫрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Игорь Ульянов.